Chini raja songni Baba Goria mwtai biya kwrwi bai biya gwnang o chwng thangwi khulum laijawano. Chini Shri Shri Goria Puja 2026 Jamatia Hoda bai luajijago. Ang ani Jamatia bwsa wngwi Jamatia ha hodani jotto bwsa takhuk bukhuk song, ani chalai song, ani ama baba chalai tei ani yong nai susu jottono no Jamatia hodani khe wngwi kha bai khuk bai Khumtoya bubar ni khe wngwi ang malam sokjagwi phaibai di. Chini mwtai sotor Baba Goria no chwng haino hai diyaiwi lam soklaiwi chini buisu kwtal, bisi kwtal, Maha Buisuni salo chwng jotono ker kwthar kwbwi khaiwi narwgwi chini Baba Goria mwtai kotorno lam soklainai. Taklai Baba Goria mwtai kotorni ora hwnkhe no 14 tarik April 2026, 14 April 2026, hari buisu hwnkhe no 13 April 2026, mwtai bachamani sal hwnkhe no 14 April ni phuai aisugo wngnai. Thai hwnkhe no chini Baba Goria biya gwnang ni hwnkhe Pitra kami, Killa, Udaipur, Gumoti, Tripura. Baba Goria biya kwrwi ni thai kherphang nok hwnkhe no tabuk kwtal chongjak Gorjong Toli, Teilamura, Koilanpur Moyal, Jamatia hodao. Haidi chwng jotono Baba Goria no lam soklaiwi, chini mwtai kotor no diyaiwi chwng buisuo kuthumlaiwi, kwmwi bachwi, takhuk bukhuk, halok sinilaiwi Baba no lam soklaiano ker kwthar kwbwi. Joy Baba Goria.